Siberi lumetorn, ahvatleva lastiga rong ja kolm Eesti kurjategijat, mis saaks viltu minna. Tumedad tunnid podcast esitleb. Mart Niinepuu. Seal haarati kraami kaasa ja kaote Vaksali nurga taha. Tanel Bergman. Lõpeta ära, ma ei tee nalja. Keegi kõndis just akna tagant mööda ja läks hoone tagumise otsa poole. Tarmo Prangel. Ma ei tea. Seal on kellegi jäänused ja veri. Mitu jalga ja kätt väikesed. Ja Margus Prangel. Keegi ei tohi teada ja elama jääda. Kas sina mitte? Jaagup Mahkra. Jäises õuduskuuldemängus. Verepulm Vaksalis. Alates 29. veebruarist ainult tumedad tunnid podcastis. Kuuled, rong tuleb, poiss.